Hola blancos y hola blancas, yo soy Bianca y bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a hacer slime. Me falta el colorante, así que lo voy a buscar. Muy bien, ya tenemos el colorante para el slime. Ahí está. Ya tenemos el colorante, obviamente rosa. Para que vean que es rosa. Ahí. Muy bien, obviamente ya saben cómo es hacer slime, nada más que yo hace mucho tiempo que no hacía mi canal, entonces vamos a hacerlo. Por acá tenemos ACE. Y está la cuchara acá. Vamos a tirar la plasticola. El bendito botón se trasladó a Joyce 981, Villa Ramallo. Lencería erótica, mallas, conjuntos, cierres, botones, todo lo que buscas en el bendito botón lo encontrarás. Así les sale un poco grande. La verdad que la plasticola no es tan grande, es mediana. Porque si compraba la chiquita era una cosa así chiquita. Creo que es un poquitito más grande que este molde, en serio, es súper chiquita. Muy bien. Vamos a tratar de que ya no se ponga un poco de ace. Así no se nos va a hacer el slime de golpe. Así que vamos a bajar. Total, esta remera no es mi favorita. Y luego meter dentro del vaso. Ya está completamente rosa. A mí me encanta esto. Vamos a ir de a poquito. Le puse súper poquito. Obviamente que con esto no se va a hacer. Pero igual siempre la primera gotita es como que amada hacerse, pero no se hace. Me repasé, miren esto. Me recontrapasé. Capaz que en la cámara no se ve bien grande, pero, o sea, sí me pasé. No se hizo, o sea, le puse un montón y no se hizo. Pero siempre hay que revolver bien porque si no la se queda en el medio y no se revuelve en el montón. Entonces, Dios, esta lámpara me está molestando, me está sorprendiendo.
Hola chicos. Sorry. Que ando acomodando las cosas cuando estoy haciendo el video. Tiene como la formita, pero no está hecho. Creo que esto no me va a alcanzar. Este poquito de así. Pero vamos a ir poniéndole ahora sí de a poquito porque ya nos pasamos un poco en la anterior, entonces no quiero que me salga duro. ¡Ay, qué rico! Miren esto. Ay, quedó como... Necesito poner la espuma a afeitar a esto, o sea, esto quedaría genial con la espuma a afeitar. Pero lamentablemente no tengo. Muy poquito. Ahí le pusimos. Y revolvemos. Todavía, chicos, no se despega de los bordes. Ya hay como que hay que meterle fuerza con la mano. Mira esto. Mira esto, pibe. ¡Wow! ¡Se está despegando! Sí, pero de un solo lado. Vamos a ponerle un poquito más, que ya seguramente se va a hacer de este lado, que supuestamente... Ay, hay que meterle fuerza con la mano y es como que no podés jugar. No saben el ruido que hace. Está genial. ¿Me escuchan? Estoy 7 minutos de mi vida haciendo un slime. Quiero ver qué hora es, porque mi mamá se va a trabajar a las 5 y la quiero saludar. Bueno, chicos, se despega de los bordes, pero está muy pegajoso ya para agarrarlo con las manos. Miren. No, esto no es pedo de agarrar con las manos. Miren esto. Ya se despega completamente, pero está... Es como que se está pegando de los bordes. Cuando está bien hecho no se pega más. En este caso parece fluffy. Si lo ven así, en persona, parece recontra... me repasé. Chicos, sorry que lo puse acá. Me recontrapasé. Mira esto, me recontrapasé, no. Vamos a batirlo bien. Siempre hay que batirlo bien. Para que se desparrame bien el base. Y después, con la mano es que ya ni se va a pegar en el borde porque tiene espuma. Entonces ya directamente hay que agarrarlo con las manos. Ay, no. Es que no tengo ni una persona que me ayude a ponerme así. Cuando está muy pegajoso y toda la bola, no hay ni una persona que me ayude. No hay personas. Estoy yo sola. Dios. Oh my god. Miren, ya se despegó completamente. Miren, o sea, está recontra despegado.
pero hay que ver si está pegajoso para agarrarlo. No, creo que le falta, pero una pizquita, ¿no? No hay que pasarse porque te juro que me mato si me paso. Ay, chicos, lo agarré mal. Despacio, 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 despacio. Listo. Listo. Le puse súper poquito. Pero muy poquito. Bueno chicos, no, en serio, esto ya hay que agarrarlo con las manos porque ya se me va a poner duro. Ya. No chicos, ven, lo agarré con las manos y ahora hay que amasarlo toda una vida para que el slime se haga. Y supuestamente ya estaba hecho porque se despegaba de los bordes. Y por eso no me gusta hacer slime sola. Porque no tengo a nadie que me ponga así. O bórax con lo que haga el slime. Siempre lo hice con todos, con Ariel, con bórax y con ese. Lo hice, sí, solamente un detergente me falta. Lo hice con Ariel verde, que es de una amiga, gracias Emi. Y bórax la mayoría de las veces con Fati, gracias Fati por prestármelo. Y siempre nos salían hermosos los slime y siempre lo hacíamos juntas. Para los que no saben quién es Fati, Fati es una compañera mía de la escuela. Y también quiero agradecerle a Azul, que ella también a veces en muchos videos fue mi producción y es re buena producción, así que mi primer video editado lo editó ella. O sea, gracias, pero muchas gracias Azul. Y lo editó, tiene música de fondo, tiene efectos, todo. La voy a contratar como editora. Arre, que ni le pagaba. Le podría pagar con tal de que sea mi editora. Por Dios. Si quieren que contrate editora para que me edite los videos y que mis videos sean más buenos, arre que no voy a contratar, o sea, capaz que le digo a Azul si me puede editar algunos vídeos. Vídeos dije, videos.